Besuk buah pir kukus, obat batuk ala-ala Korea. Begini caranya Besti. Kita potong atas, terus kita bikin lubang, terus kita masukin deh potongan jahe. Ya kalau ada goji beri juga boleh, sedikit kayu manis, tapi begini juga mantap. Dia begitu kita tutup, lanjut kita kukus selama 45 menit. Oke, nah ini hasilnya. Tara, akhirnya jadi juga obat batuk ala-ala Koreanya, diminum di waktu hangat. Nah ini dia, aku coba, rasanya hangat, manis, pokoknya segar banget. Selamat mencoba, selamat menikmati.